Bu eğitimde Adobe Acrobat 9'u öğreneceğiz. Eğitim sonunda farklı dokümanlarınızı PDF dokümanlarına kolaylıkla dönüştürebilecek, PDF dokümanlarınızı yönetebilecek ve yayınlayabileceksiniz. İyi çalışmalar dilerim. Adobe Acrobat, PDF dokümanları oluşturmak için kullanılır. Adobe Acrobat'ı kullanarak çeşitli dokümanlardan ya da çeşitli uygulamalardan PDF dokümanları oluşturabilirsiniz. Adobe Acrobat'la oluşturmuş olduğunuz PDF dokümanlarını yine Acrobat'la açabilir ya da bilgisayarınızda Acrobat yüklü değilse bu dokümanları Adobe Reader'la görüntüleyebilirsiniz. Adobe Reader, oluşturulmuş olan PDF dokümanlarını açmanızı, görüntülemenizi ve üzerinde bazı işlemler yapmanızı sağlar. Ancak PDF dönüştürümü için mutlaka bilgisayarınızda Adobe Acrobat yüklü olmalıdır. PDF, Portable Document Format kelimelerinin kısaltmasıdır. Portable Document Format, yani taşınabilir doküman formatı, dokümanların cihazlar arasında görünüm özelliklerini kaybetmeden taşınması için oluşturulmuş bir formattır. Dokümanların taşınabilir olması aynı zamanda işletim sistemi ve uygulamalardan bağımsız olmalarını da getirmektedir. Herhangi bir işletim sisteminde oluşturulmuş olan bir PDF dokümanı başka bir işletim sisteminde açılabilir. PDF dokümanın kaynağı olan dosya ve bu dosyayı açabilen uygulama başka bilgisayarda olmasa bile dokümanı eğer PDF'e dönüştürdüyseniz dünya üzerindeki birçok cihazda bu dokümanı açabilirsiniz. Dokümanlar bu şekilde farklı cihazlarda açılabilmekle kalmayıp orijinal görünümlerini de aynen korurlar. Bunun yanı sıra dokümanı oluşturan kişi doküman üzerine çeşitli güvenlik özellikleri, dijital imza ve benzeri özellikleri ekleyerek dokümanı özelleştirebilir ve dokümanın güvenliğini ve orijinalliğini garanti altına alabilir. PDF'leri günümüzde sadece bilgisayarlarda değil, cep telefonu, el bilgisayarları ya da akıllı telefonlarda da kullanabilirsiniz. PDF dokümanları birden fazla sayfadan oluşabilir. Bu durumda PDF dokümanın içindeki sayfaları görüntüleyebilmek için sol tarafta bulunan Pages butonuna basabilir ya da View, Navigation Panels, Pages menü nesnesini seçebilirsiniz. Acrobat arayüzünde menü çubuğumuz, araç çubuğu, doküman görünüm penceresi ve navigation panellerinin bulunduğu bir bölme bulunmaktadır. Adobe Acrobat içerisinde çeşitli işleri yapmak için kullanılan araçlar, araç çubuklarında gruplanmışlardır. Kullanabileceğiniz araç çubuklarını View, Toolbars altından görebilirsiniz. Şu anda bu pencerede gözüken File, Find, Page Display, Page Navigation, Select and Zoom ve Tasks pencereleri, daha doğrusu araç çubukları, Acrobat içinde açık durumdadır. Bu araç çubukları Acrobat'ı ilk yüklediğiniz zaman varsayılan olarak açılan araç çubuklarıdır. Herhangi bir araç çubuğunu açmak için bu menüden seçim yapabilir ve seçtiğiniz araç çubuğu içindeki araçları kullanabilirsiniz. Araç çubukları her zaman için açıldıkları anda diğer araç çubuklarına bitişik olarak açılmayabilirler. Herhangi bir araç çubuğunu diğer bir araç çubuğuna bağlamak için sol taraftaki tırtıklı bölümden sürükleyip bağlamak istediğiniz noktaya bırakmanız yeterli olacaktır. Benzer şekilde herhangi bir araç çubuğunu yine aynı noktadan sürükleyerek bağlantılı olduğu yerden ayırabilirsiniz. Herhangi bir araç çubuğunu kapatmak için çarpı butonuna basabilir ya da View menüsü altından Toolbars ve seçtiğiniz araç çubuğunun yanındaki işareti kaldırarak bu araç çubuğunun kapanmasını sağlayabilirsiniz. Araç çubuklarının içinde tüm araçlar ekrana sığmaları için gösterilmeyebilir. Araç çubuğunun içindeki gösterilmeyen araçları açmak için View, Toolbars, More Tools seçeneğini seçip araç çubuğunun altındaki istediğiniz araçların görünmesini sağlayabilirsiniz. Örneğin dosya araç çubuğu içindeki Open, Print, Save, Email ve Upload açıkken Organizer, Attach a File ve Search açık değil.
bunları açmak için yanlarındaki kutucuğu işaretlememiz ve OK butonuna basmamız gerekiyor. Bu işlemi yaptığımızda seçmiş olduğumuz araçlar da araç çubuğunda gözüküyorlar. Araç çubuklarının görünümlerini değiştirdiğinizde, yeni araç çubuğu ekleyip bazılarını kapattığınızda tekrar orijinal hale geri dönmek isteyebilirsiniz. Bu durumda View menüsünden Toolbars, Reset Toolbar seçeneğini işaretleyebilir. Klavyenizden Alt F8 tuşlarına basabilir. Ya da ekran üzerindeki araç çubuklarının herhangi birinin üzerine sağ tıklayıp Reset Toolbar seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Bu durumda araç çubuklarınız Acrobat'ın ilk yüklendiği haldeki orijinal görünümlerine geri dönecektir. PDF dokümanları birden fazla sayfadan oluşabilir. Tek bir sayfalı doküman içerisinde bile birçok yorum, ek ya da benzeri özellik bulunabilir. Tüm bunları kolaylıkla görebilmek ve tüm bu öğelere kolay ulaşabilmek için Navigation Panes yani gezinme panellerinden yardım alırız. Bu örnek için varlıklar klasörü içindeki ürünler çok sayfa.pdf dosyasını açıyoruz. Navigation Panes ya da gezinme panelleri sayfanın sol ayında yer alır ve üzerine tıkladığınız zaman ilgili panel otomatik olarak açılır. Varsayılan olarak gezinme panellerinde Pages, Bookmarks, Signatures, Comments ve Attachments bulunmaktadır. Bu paneller sırayla sayfa içindeki, doküman içindeki sayfaları görüntülememizi, doküman içindeki bookmarkları yani favorileri görüntülememizi, doküman içindeki imzaları görüntülememizi, yorumları görüntülememizi ve üzerlerinde çalışmamızı ve ek dosyaları görüntüleyip üzerinde çalışmamızı sağlar. Varsayılan gezinme panelleri dışında herhangi bir gezinme panelini açmak için View, Navigation Panels, bu menü altından istediğiniz herhangi bir paneli seçebilirsiniz. Bazı gezinme panelleri ise sayfalarınız içerisinde yüzer durumda bulunabilir. View menüsünden Navigation Panels ve Content'i seçtiğinizde dokümanınızın içeriğini gösteren bir Content paneli ve bu panelin içinde de dokümanınızla ilgili özelliklerin bulunduğu alt alanlar karşınıza çıkacaktır. Bu panel yüzer bir panel olarak dokümanınızın içerisinde size yardımcı olabilir. Bu paneli çarpıya basarak kapatabilirsiniz. Her bir Navigation Panel içinde bir içerik menüsü bulunmaktadır. Bu içerik menüsü o panelle ilgili işlemleri yapmanızı sağlayan ek özellikler içerir. Örneğin Pages bölümünde içerik menüsüne bastığımızda yeni sayfalar ekleyebileceğimiz, sayfaları çıkartabileceğimiz, değiştirebileceğimiz ya da silebileceğimiz çeşitli ek özellikler bulunmaktadır. Acrobat uygulamasının tercihlerine erişmek için Edit, Preferences seçeneğini seçebilir ya da CTRL-K tuşlarına basabilirsiniz. Preferences altında Acrobat'la ilgili birçok farklı özelliği düzenleyebileceğiniz kategoriler bulunmaktadır. Bu kategoriler yorumlar, dokümanlar, tam ekran görünümü, genel, sayfa görünümü gibi genel özellikleri barındırmakla birlikte Acrobat'la ilgili oldukça detaylı ve farklı özellikleri de barındırmaktadır. Örneğin, dokümanlarınızın görüntüsünün hangi birimle gözükmesini istiyorsanız, bu birimi Units and Guides altından seçebilirsiniz. Units and Guides altından seçtiğiniz bu birim, dokümanlarınızın ölçü birimlerinin ekranda görüntülenmesi için kullanılacaktır. OK butonuna bastığınızda artık Acrobat ölçü birimi olarak santimetreyi kullanacaktır. Bunu tekrar değiştirmek için Edit, Preferences, Units and Guides seçeneğini seçip istediğiniz herhangi bir boyutu ayarlayabilirsiniz. Uygulama hatası ya da işletim sistemi sorunlarından dolayı dokümanlarınızın kapanması ya da zarar görmesi söz konusu olabilir. Bu durumda dokümanlarınızı otomatik olarak kaydetme seçeneği açmanızı öneririm. Çünkü dokümanlarınızı bu şekilde kaybettiğinizde oldukça sıkıcı ve zaman kaybettirici bir durumla karşı karşıya kalırsınız. Dokümanların otomatik olarak kaydedilme seçeneğini
Edit, Preferences, Document seçeneği altından düzenleyebilirsiniz. Documents altında Save Settings bölümünde Automatically Save Document Changes to Temporary File Every 5 Minutes bölümünden isterseniz dokümanınızın belli aralıklarla otomatik olarak geçici bir dosyaya kaydedilmesini sağlayabilirsiniz. Varsayılan değerimiz 5 dakika. Yani Acrobat her 5 dakikada bir dokümanınızı geçici bir dosyaya kaydedecek. Eğer Acrobat bir şekilde kapanır ya da bilgisayarınızın elektrikleri kesilirse bir dahaki açılışında en son kaydedilmiş olan doküman size gösterilecek ve isterseniz oradan kaldığınız yerden devam edebileceksiniz. Bu özellikle ilgili değişikliği yaptıktan sonra uygulanması için OK butonuna basmanız yeterlidir. Locomotive, locomotive. Choo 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 choo. Choo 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 choo. Choo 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 choo.